Yadi saṅghassa baddhapālaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhā te vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena vesuttapekkhenā santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā gabbhāseyyuṃ vā, corosi bālosi muṇḍhosi tiṇṇosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno vesuttapekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhate bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hanthaghāhaṃ vā veṇighāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmaparicariyā yāvanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhaginipharicariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ jāyatane vā caratane vā antamaso taṅkhaṇikāyāpi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā thūtiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatretaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidattiyo sugata vidattiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya thūtiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahālābhaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasāmikaṃ. Atho tesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthu desanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahālābhaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthu desanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlagena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacāriyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacāriyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya pāragānāya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayhatiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya pāragāme bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampettaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Mā āyasmantānampi saṅghabhedo ruci, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duppaccajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisāyāti. Taṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante etha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante etha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo, tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā. Dhammā nava, paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyā. Kā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā āgamā parivattabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭibbajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu appetabbo, ekena pi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ appeyya, so ca bhikkhu anappito, te ca bhikkhū kareyya, ayaṃ tathāsāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso seso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane ālaṅkamaṇīye nissajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nissajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkamaṇīyaṃ, alañcako hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nissajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhinatasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūriyamā, saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya, satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovapeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parivattaka, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatrāti so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātappānaṃ brahmapattinaṃ vā brahmapattānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idammanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upovasantā ekena tikalayaṇa kammataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duttena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idammanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato ūce veyyāvaccakaroti. Cīvarādikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto, so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvarādikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvīti kātuṃ codetabbo saritabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvīti kātuṃ codayamāno sarayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catū kātuṃ pañca kātuṃ cha kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catū kātuṃ pañca kātuṃ cha kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vayamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ tattha samaṃ vā gantabbaṃ, dutto vā pahitabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupodhi, yuñjantā āyasmanto sabbaṃ mā vo sabbaṃ vināsīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu bhossiyāmisabbaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakāḷakkhaṇaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvippāka suttakāḷakkhaṇaṃ eḷakalomānaṃ aṭṭhadappaṭṭhātiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anatthā ce bhikkhu dvippāke suttakāḷakkhaṇaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anatthā ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paneva addhānamaggapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovapeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upaniggittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhossiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni, te sacca nissayathīdaṃ: Sabbe navanītaṃ telaṃ atikkammetaṃ pasatthahāparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni. Taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mā so seso gimhānanti bhikkhunā vasīkassāti kacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha mā so seso gimhānanti katvāneva setabbaṃ. Orena ce mā so seso gimhānanti vasīkassāti kacīvaraṃ pariyeseyya, orena atha mā so seso gimhānanti katvāneva seyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acintayya vā acintapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ veyyākeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ veyyākeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vitatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvipajjitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyyamāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyya, antamaso piṇḍapātamasampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānagataṃ paṭiggahātemāsipunnamaṃ bhikkhuno paneva ajjekacīvaraṃ uppajjeyya, ajjekaṃ aññamaññena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana santikapunnamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārassarāparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatarā bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Patvā kho tatiyo uddissa kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyaṃ. Dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omāsavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritveratthatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttare ca pañcavajjahi dhammaṃ deseyya aññatarā viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttare manussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatarā bhikkhusammatiyā, bhūtasmiṃ, aññatarā bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa, Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ, yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khāneyya vā khānāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādā vā kho paṭhamo bhūtagāmapāṭappayā tāya, pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Uccāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabbhojane Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkateyya vā nikkaṭṭhapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapāṭakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā akālaṭṭhapanāya ālokasandhiṃ parikkāmāya dvitticchādānassa pariyāyaṃ appahariteti tena atiṭṭhātabbaṃ, tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito atiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmā vā kho dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ōpadeyya aññatra samayaṃ pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo. Bhikkhunī gilānā hoti. Gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ kattasamayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Āmisahetu bhikkhubhikkhuniyo ūpadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattappa, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamasottamattarampi, pācittiyaṃ. Aññatra samayaṃ pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo. Sattappamāṇiyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo, ayaṃ kattasamayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhiroheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyataranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayaṃ pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvābhirohanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ kattasamayo. Paramparabhojane aññatra samayaṃ pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ kattasamayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ kuvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhukavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggaṇhitabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggaṇhitvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ kattasāmīci. Yo pana bhikkhu puttavippavārito anapīḷitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anapīḷitena khādanīyena vā bhojanīyena vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavārito anapīḷitaṃ Pavāritaṃ anapīḷitena. เอาใหม่ Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anapīḷitena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ assādanapekkho, puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni pāṇitabbō jānāni, seyyathīdaṃ: Sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni pāṇitabbō jānāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantabbo, na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā pāribbājakassa vā pāribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ katvā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me katvā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā puribhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ kattasamayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayaṃ, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senāgamanāya, dvirattāpi rattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattāpi rattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senāpayūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anatthariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu agilāno visivānāpekkho jotiṃ samādahaveyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccañca pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenatthamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo, diyaḍḍho māso seso gimhānanti vassanassa paṭhamo māso, iccete aḍḍhateyyamāsā, uṇhasamayo, pariḷāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānaggamanasamayo, vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā paṭṭhamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā, anantañce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apattuttārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapañjanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavabhojjhaṅgo. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathāsambhaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ tuṇhūtaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyeyyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ āpajjikkhi, na hi sādhu bhagavato āpaggaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā aggaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena satthiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samānoddesopi ce evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyeyyāti. So samānoddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo, mā āvuso samānoddesā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ āpajjikkhi, na hi sādhu bhagavato āpaggaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samānoddesā antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi, evañca so samānoddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samānoddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo, mā ajjatagge te āvuso samānoddesā, na ceva so bhagavā satthā appaṭisiddhabbo, yampi caññe samānoddesā labhanti bhikkhūhi satthiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, cārapi repe nassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāyasmitaṃ samānoddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu sahadhammikaṃ vuccamāno, yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ vāyyattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ parigaṇhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddissehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattante, te sikkhāpadā vipaṇṇannagge, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kiratamo suttakato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati, tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne, ko pana vātopiyo, tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena vutti, atiyañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttare ca samoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dullābhaṃ, yaṃ tāva pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasi karosīti, idaṃ tasmiṃ mohanagge pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ daddeyya Ācikkhate pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano talasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ ṭhiteyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccaggiyā nādhammaṃ apacceyyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccaggiyā nādhammaṃ apacceyyā, yathāsatthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇamentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇameyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā ajjhārāmaṃ vā ajjhāvasatthaṃ vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasatthe vā uggaṇhitvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sammīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā kārayamānena mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ, so kataṅgulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmeyya, tato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā dolayantaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tattaridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyo sugatavidattiya, tiriyaṃ diyataṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmeyya, tato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tattaridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidattiyo sugatavidattiya, tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmeyya, tato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tattaridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso cha vidattiyo sugatavidattiya, tiriyaṃ aṭṭhateyyā, taṃ atikkāmeyya, tato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tattaridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, dīghaso nava vidattiyo sugatavidattiya, tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvaraṃ pubbe appaṭisaṃvidito khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭi paṭidesanīyadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Paṭidesanīyāni ṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ evasessameti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parobhessameti sikkhā karaṇīyā. So paṭicchanno antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. So paṭicchanno antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. So saṃvuto antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. So saṃvuto antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakāyā antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakāyā antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na ojjagghikāyā antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na ojjagghikāyā antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na kampakāro antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na kampakāro antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissameti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissameti sikkhā karaṇīyā. Chāpi satesārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Sappaṭiṭṭhikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahesameti Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanattha paṭicchādesamipi yo kammāya taṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Viññāpetvā bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañciṃ parisambādhaṃ ālokessameti sikkhā karaṇīyā. Na atimahantaṃ kabaḷaṃ karissameti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissameti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissameti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipessameti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissameti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na avamaṇḍakārakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanitthūnakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na ottanillehakaṃ bhuñjissameti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattato vā naṃ antaraghare chaddessameti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissameti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā pahūte āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Naṭito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na appathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Naṭito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattatisekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, appaṭiññātakaraṇaṃ yebhuyya sikkhātassa pāpiyaṃ sikkhāti, nava dhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattatisekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Etapaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi abhivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.